إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Premie pwin, se ki, bann frer ek bann ser, nou, nou kominote mizilmann, ena trwa gran problem ki nou fer fas, dapre Koran, ena trwa gran problem, e li rezim tou problem ki nou kapav. Mo trouv enn frer, li dir, ena 100 000 problem dan kominote, zot, zot pe dir sa. Dayer, li pa kone mem 100 000 la. Si mo dir li sit 10, li pa kone. Si mo dir li sit 10 problem kominote, li pa kone. Tou bann problem ki ummat Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fer fas, li tom sou trwa gran tit, dapre Koran avek Sunna. Premie, se ki kominote mizilmann li feb. Li feb an lafors, li feb dan lakalite osi, e li feb dan kantite osi. Sa se enn problem. Anba sa, nou kapav sit de santenn de problem ki pou vini, lerla mem ki enn pei mizilman, li bizin al pran lennmi kamarad, par exanp, zot trouve la. Savedir, mo pe donn zot enn main title kot nou kominote dan problem. Ki nimero 1? Bann zanfan, aprann, mo poz kestion taler la, hein. Alor, nimero 1, se nou feb an kantite, kalite ek lafors. Nimero 2, me baze lor la, li kre enn deziem gran problem, se ki lennmi Allah fer seki li anvi avek nou. Fer seki anvi avek nou la, savedir li kapav, lennmi Allah, ziska fer lefe dan ibadat ki nou fer tou. Ziska sa nivo de lefe ki lennmi Allah fer lor enn kominote ki feb, ziska mem dan so manze, dan so bwar, dan so lekonomi, dan so haram, dan so Makka, dan so Madina, dan so biznes, dan so lakaz, dan so fami, dan so ibadat, dan so namaz, dan so roza, dan so haj, dan so zakat. Alor, sa se deziem gran problem kominote, se lennmi Allah subhanahu wa ta'ala, li fer domine avek kominote. Trwaziem gran problem, se divizion dan lakominote. Right? La, mo pa'nn dir ki dan kominote, ena parti dimoun pe fer shirk. Parski nou pou kapav al trouve pli tar ki sa shirk la, li kapav ena bann rezon mondenn ki pous bann dimoun pou gard bann lezot dimoun dan enn sertenn bases de konesans, afin ki zot res fer shirk. Parski si sa bann dimoun la libere, zot pa pou aksepte. Si enn dimoun li anvi vinn enn dimoun ki zis anver Allah, li zis al rod enn ninport ki reportaz lor Gharib Nawaz. Lor Gharib Nawaz. Pa vre, Ahmed? Ki zafer? Ki kote? Gharib Nawaz. Si asiste sa teat ki deroule otour sa darga ki apel Gharib Nawaz la, me nou kapav konpran boukou kiksoz ki fer ki dan lakominote mizilmann, dimoun ankor fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li pou tom anba sa trwa main title de bann problem ki nou kominote fer fas, me selman anba li, nou kapav gagn bann subtitle, subtitle, e la nou met tou bann kominote. Alor, par exanp, fer koumadir aster la ena enn match football, oubien aster la ena enn manze kelkepar, oubien aster la ena enn maryaz kelkepar, zame sa bann dimoun ki angaze dan sa bann aktivite la, zot pou kapav trouv ki asiz dan lakaz Allah apre Esha, pou aprann sertenn kiksoz ena pli boukou linportans. Pa pou kapav trouv sa, zot pa pou kapav konpran sa mem ki ete sa. Par kont, nou kapav fer le juste milieu, ki nou gard nou bann aktivite san ki nou rat sa aktivite kot ena enn leson, kot pe koz Koran avek Sunna, kot malaika so dwa pe desann, kot Allah pe promet bann dimoun ki pe asiz dan enn lasanble pou aprann din Allah Jannat. Me sa, se enn zafer tre for, sa. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li finn met enn kado koumsa devan nou lizie ki, kan enn dimoun li asiz dan enn plas kot pe lir ayat Koran, pe explik ayat Koran, pe etidie ayat Koran, li gagn kat benefis. Ki kat benefis? نزلت عليهم السكينة وحفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله فيمن عنده. Hadis dan Sahih Muslim, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله فيمن عنده. Sa hadis la, be nou tou inn tann li sa. Ki'nn ariv nou leker ki nou aksepte rat sa kat kado ki ena dan sa hadis la? Mwa, enn dimoun pou sey fer mwa konpran, to kone inn ariv dan 2022, aster. Non, dimoun la, li ankor reazir dan sertenn kiksoz ki li, li donn priorite, lor mem fason ki li ti bizin reazir dan sa hadis ki mo pou explik zot an kreol, mo pa ankor rant dan mo size. Hadis la ki pe dir, pena okenn group dimoun ki asiz dan enn lakaz parmi lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa'nn dir live. Live, se enn solision live, enn leson live lor internet, se enn solision pou enn dimoun ki pa kapav vinn masjid. Se enn solision ki enn dimoun res lwin. Dayer, res lwin dan Moris nepli existe sa. Pou vinn namaz Esha, pou vinn asiste enn leson, res lwin nepli enn exkiz, parski dan 15, 20 minit, li kapav sorti Rose Hill, li desann 20, 25, 30 minit maximum, li kapav rant dan masjid Morcellement Baitul Haq, Darul Haq. Mwa, sa bann exkiz la, pou mwa, personelman, li pa tini dibout. Live, se enn exkiz pou bann dimoun ki pa pe kapav vini, li malad, li pena personn, bann ser pa pena personn pou amenn zot, enn dimoun pena transpor, enn dimoun li malad, li pa pe kapav bouze, li asize, li get enn leson la. Me par kont, sa faver ki ena, la mo pe sit enn sel hadis dan faver asiz dan lakaz Allah, mo pe sit enn sel hadis la. Nou ena de dizenn, de dizenn hadis ki montre barakat, barakat asiz dan lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, pou aprann din Allah. La, mo donn zot enn sel hadis dan Sahih Muslim. Mwa, seki mo pa pe kapav konpran, ki'nn ariv sa leker la, e kouma sa servo la travay, ki li kapav al aste enn dipin burger, li al Curepipe. Sorti Grand Baie, li al Curepipe, li al aste enn dipin burger, pou li al gout sa burger la. Li sorti Port Louis, li al dan Flacq pou li aste enn minn ki li'nn tann dir espesial, oubien li sorti Flacq, li al flik an Flacq kot enn frer pou li al chek so restoran dan bor lamer. Selman, sa mem latet la, li pa reazir kan li pa tann parol Ashraf Janoo. Non, Ashraf Janoo, se enn rien. Ashraf Janoo, se enn qishr, nou dir an arab. Ashraf Janoo, se enn zibala, se enn dustbin, pena pou pran kont. Me selman kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir, "وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله." Pena okenn group dimoun ki zwenn dan lakaz parmi lakaz Allah, "يتلون كتاب الله", zot resit liv Allah, "ويتدارسونه بينهم", e zot etidie li ant zot, "إلا", exsepte zot gagn kat benefis. Ale la, bann frer ki pe asize la, zot pou aprann kat la par ker la. Zot pou aprann kat la par ker. Savedir dan 15 minit mo poz kestion, zot pou kone. Savedir mo pe redir, enn dimoun ti bizin pe asize ek so kaye, ek so plim. Parski nou pa'nn vinn la pou fer enn divertisman de Sunday night, non. Mwa, mo pa fer sa travay la, mwa. Mwa, personelman, lor mo nom, mo pa fer okenn travay, koumadir, pou vini fer enn kozri, ale, sa, mo pa fer sa. Pou mwa, se enn travay kontiniel, enn seri de travay otour de pei ki bann frer pe fer pou nou kapav esey refer reviv sa lamas la atraver lakonesans, e mem bann aktivis ki lor sime, swadizan pe pas lanwit dan traka oummat, zot osi, zot rant dan masjid, zot asize, zot aprann, lerla nou kominote sorti dan sitiasion ki nou ete. Nou kominote pa pou sorti dan sitiasion ki ete par gro lebra. Non. Pa parski nou pou ena boukou larzan, non. Nou bizin gro lebra, nou bizin boukou larzan, nou bizin zefor, me nou bizin ena konesans, e nou bizin ena iman, e nou bizin ena ibadat, e nou bizin ena aksion. Bon. Sa pa mo leson sa, hein? Sa pa mo leson sa. Sa, parski leson la live, ki bann frer ki pe ekout live, zot bizin koumans aret asize dan lakaz, nek asize kouma fini fer Isha, pran pistas, nek asize pou, non, bizin vinn dan masjid. Bann dimoun bizin bouze, sorti dan lakaz, fer namaz dan masjid, al pran konesans dan masjid, kan pe donn konesans. Live pou bann ki dan eksepsion, pa vre, Hamza? Kat benefis. Haffathumul malaika. Aster la, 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 aster la. Aster la, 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 malaika inn anvlop tou dimoun. Nimero 1. Wa ghashiyathumur rahma. Zot nwaye dan rahmat Allah. Zot kone ki vedir rahmat Allah? Rahmat Allah, si pena, nou pa pou rant dan jannat. Kan nou asiz dan masjid pou ekout sa, nou gagn rahmat Allah. Nimero 2. Nimero 3. Nazalat alayhimus sakina, trankilite desann dan zot leker. Trankilite ki sorti kot Allah sa. E katriem, wa dhakarahumullahu fi man inda, e Allah mansionn zot nom kot li dan so darbar laba. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, ki li donn nou tawfiq pou nou kontign aprann e met an pratik, e anmemtan nou partaz sa bann konesans ki nou pe aprann la, parski kominote zame pa pou sorti dan sitiasion ki li ete, eksepte par nimero 1, se lakonesans. Nimero 2, si li pran konesans, apre li dormi, pa pou ariv nanye, se lapratik. Si li met an pratik, li pa partaz sa travay la, li pa fer li dan so travay, dan so lakaz, dan so sime, dan so biznes, dan so lekol, dan so masjid, sa mizilman la, li bizin transform antan ki enn veikil de da'wa, enn veikil de mesaz ki sorti dan Koran ek dan Sunna. Si sa mindset la pa sanze koumsa, me dayer, mo ena sis Jumma inn fini fer lavenir, iman, nou zenerasion fitir, zot ekoute. Sis Jumma inn fini fer la. Lavenir, iman nou zenerasion. Mo pa pe gagn traka lavenir, konbien parlmanter mizilman nou pou ena. Mem ki si li pa kone si pa li inportan oubien non, ou sa li fer lefe pou kominote ou pa, ou sa gagn drwa oubien pa gagn drwa mem. Mo pa pe koz sa la. Mo pe koz lavenir, sa ti zanfan ki pe asize ena 5 an la, kan li vinn dada li, ki halat kominote pou ete sa ler la. Alor sa, li koumans par plant sa lagrin la, aster la, netway sa terin la, aster la, met so bann chemicals, kouma nou apel sa? So bann fertilizan, so bann pestisid aster la, pou ki kan pie la pouse, dan 50 an, 75 an, nou trouv ena fri de Lislam ladan. Bann frer ek bann ser, apre sa ti introdiksion la, zot kone ki Lislam inn perfeksione. Perfeksione. Kan dir perfeksion, pa vinn fer lexperyans isi. Pena trial and error. Lislam pena trial and error. Si nou kapav dir ki trial and error inn fini fer, pran depi Adam alayhis salam ziska Isa alayhis salam. Answit, kan inn gagn the best result, inn perfeksione sou noubouwat de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. La, din inn perfeksione. Faver Allah inn devers lor nou, e Allah inn satisfe avek al-Islam kom le sel fason de vi ki aksepte kot Allah. Enn sel, pena de. Pena de, enn sel. Eski sa kler? Sa se deziem pwin de sa leson. E Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, al mo donn zot enn bon nouvel. Komansman, enn tigit, kouma dir, ti enn tipe, bay la, mo krwar inn ankoler. Me mo donn zot enn bon nouvel ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan nou konpran sa ayat Koran ki desann dan Arafat lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kot sertin oulama zot dir, sa mem dernie ayat, ena oulama dir non, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn dan Madina apre Hajj, ayat Koran, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah", sa ayat la inn desann. Ena savan dir. E seki pli vre, se vre ki "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah" dan soura Baqara, se dernie ayat Koran ki inn desann lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Koran termine, konplete. Ki ayat Koran dan soura Baqara, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah". Ayat la. Sa dernie ayat Koran. Ayat Koran ki inn desann, ki din inn perfeksione, inn desann dan Arafat, e Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, li dir ki kan li trouv sa ayat Koran la desann, li plore. Kisannla kapav dir mwa kifer Omar pe plore? Ayat Koran pe desann, pe donn bon nouvel, sa pe donn move nouvel? Azordi, din inn perfeksione, mo'nn devers mo faver lor zot, e mo'nn satisfe avek al-Islam pou zot, insan, kom enn model de vi. Pena lot model de vi. Bann zenes, tann bien. Ena enn sel fason lavi to bizin amene pou Allah satisfe ar twa, al-Islam. Ayat la. Sa ayat Koran la, se enn bon nouvel oubien enn move nouvel? Enn bon nouvel. Me Omar pe plore, li, kifer Omar pe plore? Kifer? Kifer Omar radiyallahu anhu pe plore? Hein? Kifer? Dir mwa? Redir? Lamor. Enn repons, lamor, savedir li konpran li ki savedir si mision pe termine, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pre pou kit dunia pou ale. Sa se deziem rezon. Larezon prinsipal, enn lot rezon. Ki rezon? Ki zot dir? Redir? Pa pou rena? Mo pa tande. Pa pou rena mesaze. Non, Omar pe plore. Kifer Omar pe plore? Parski kan enn kiksoz inn fini ariv laperfeksion, li pou remont ankor? De zafer kapav arive. De kiksoz kapav arive kan enn kiksoz inn atenn laperfeksion. Swa li res standard, oubien li desann. Alor Omar ibn Khattab inn fini konpran, savedir si Lislam inn perfeksione, la ki pou arive, swa li pou res lalinn e li ti dir, be savedir apre perfeksion, se ladekadans pou koumanse. E dan listwar, nou trouve ki'nn arive, me sa nanpes ki Lislam pe kontign progrese ziska azordi. Sa kler? Sa ayat Koran ki dir Allah inn satisfe ar Lislam kom nou din, din inn perfeksione, Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li donn enn bon nouvel so ummat. Ki bon nouvel? Li dir koumsa, "Man radiya billahi rabban, wa bil islami dinan, wa bi Muhammadin nabiyya, wajabat lahul jannah." Tayi. Mwa, kan mo get sa hadis la, mo gagn traka. Mo gagn traka ki jannat vinn obligatwar lor mwa. Jannat vinn obligatwar lor ou. Ou'nn deza tann dir ena 10 sahaba inn gagn jannat pe marse lor later, apre ou'nn tann dir ena plis ki 10, apre ou'nn tann dir tou sahaba inn gagn jannat, zot ankor pe marse lor later. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa faver e sa kado ki bann sahaba inn gagne, ki zot rant dan jannat, zot ankor pe marse lor later, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn donn lokazion so ummat pou gagn mem faver. Mem ki li 100% inposib pou enn dimoun li egal enn sahaba. Pran dernie sahaba laba so nivo, pran pli gran tabi'in so nivo, li pa kapav egal. Pran dernie sahaba so nivo ki li'nn arive, pran premie tabi'in so nivo, zot pa kapav tom parey. Zot pa kapav tom parey. Pourtan, ena sahaba pa alim. Ena sahaba pa alim, ena sahaba inn kokin, ena sahaba inn fer zina, ena sahaba so lame inn sote, li'nn kokin, ena madam sahaba inn kokin, so lame inn sote, ena madam sahaba inn fer zina, inn donn li kout ros ziska li mor. Me selman pli gran tabi'in kouma Sayyid ibn al-Musayyib rahimahullah, par exanp, zame zot pou kapav vinn pli meyer ki dernie sahaba. Parski sa se sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Right la, gagn jannat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn donn nou dan masjid kot mwa, mo'nn site dan namaz Maghrib, apepre 48, 52 lokazion pou nou gagn jannat. Si to fer sa, to gagn jannat, to fer sa, to gagn jannat, to fer sa, to gagn jannat, 52 lokazion. E ladan, apepre enn 10 lokazion, jannat vinn obligatwar lor twa. To fer sa, jannat vinn obligatwar lor twa. Isi, dan sa hadis la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man radiya billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyya, wajabat lahul jannah." Selwi ki Li satisfe avek Allah kom so Rab. Ayat la, fasil, terib. Satisfe avek Allah kom zot Rab. Savedir Rab, limem Khalik, Malik, Razik, Mudabbir. Savedir limem ki merit ibadat. Savedir mo leker atase avek mo Rab. Nimero 1, selwi ki satisfe avek Lislam kom so mod de vi. E trwaziem, selwi ki satisfe avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kom so model. Nou pa pou kapav dir sa ek labous, nou lekor pou kontredir nou parol la, nou pa pou gagn sa faver la. Eski nou pe konpran sa? Fer kouma dir la, tou dimoun dir. Aster la, mo montre zot dwa la tou. Dan lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Abu Saïd al-Khudri, li mem sahaba, li dir, "Man qala", enn lot hadith. Selwi ki dir, "Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyya, wajabat lahul jannah." Selwi ki dir, "Mo satisfe avek Allah kom mo Rab, Islam kom mo mod de vi e Rasoul kom mo model, Jannat vinn obligatwar lor mwa." Right la. Zot tou nek aprann sa, aster la nek dir, "Wi, Allah, mo satisfe avek twa kom mo Rab, al-Islam kom mo din, e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom mo Nabi." Jannat vinn obligatwar. Me si mo lekor kontredir seki mo labous dir la, la ki arive? Lerla mo pa gagn sa faver la. Alor, sa se al-Islam. Sa kler ziska la? Eski pe gagn konfizion la? Nou fini koz zot al-Islam in perfection. Sa se pwin nimero 1 dan mo leson. Pwin nimero 2 aster, pwin nimero 2, sa Lislam ki'nn perfeksione la, get so bote enn kou, so bote. So bote, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Sa sink fwa namaz la, la, pa enn fardo sa. Sa pa manz lintere, pa enn fardo sa. Pa melanz libreman ghair mahram avek mahram, se pa enn fardo sa. Enn ser bizin met so jilbab, se pa enn fardo sa. Se enn kapasite ki enn dimoun kapav fer. Parski si se ti enn kapasite ki enn dimoun pa kapav fer, zame li ti pou tom dan din, dan Lislam. Eski sa konsepsion la kler? Bann lord Allah, se pa lanbara. Bann lord Allah, se pa enn fardo ki pli feb dimoun pa kapav sarye. Mo redir sa fraz la. Bann lalwa Allah ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se pa enn fardo ki dimoun ki pli feb dan dounia pa kapav sarye. Si ti pou arive ki dimoun feb pa ti pou kapav sarye. Nou fer enn lexanp, nou dir lalwa Lislam se 50 kilo. Enn lexanp, mo pe dir. Enn lexanp, enn lexanp. Lansegnman Lislam, bann faraz ek bann haram, se 50 kilo. So pwa se 50 kilo. E pli feb dimoun ki existe dan dounia, li kapav lev komie? Dir mwa. Si li ti kapav lev zis 40 kilo, zame Lislam ti pou met bann faraz ek bann haram ki 50 kilo. Sinon, ki ti pou arive zour Qiyama? Dir mwa. Ki ti pou arive zour Qiyama? Sa bay 40 kilo la, ki pou dir Allah? Li pou dir Allah, mo pa kapav, parski mo kapasite 40. Kler la? Alor, lansegnman Koran avek Sunna, lansegnman Koran avek Sunna, se enn fardo, ena enn fardo, ena enn taklif, ena enn responsabilite ki dimoun ki pli feb dan dounia ki'nn existe, li pou kapav sarye al-Islam so kapasite, so fardo. Sinon, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha vinn manti. Ayat Koran la dir, Allah pa donn enn fardo ki ou pa kapav sarye. Eski sa kler? Right la. Get sa, get sa bote, get sa Lislam la, so bote enn kou. In tajtanibu kabair al-ithmi wal fawahisha, in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Right la. Bann pese, ena degre, ena degre bann pese. Ena pese gro, apre li diminie so groser, monte ziska li vinn ti pese, li ale. Right la? E dan faraz osi, ena bann aksion parey. Ena bann faraz ki gro faraz, apre li monte, li vini, li vini dousman, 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 gagn enn ti de rakat nafil, enn ti wazou, kan pena nanye pou fer, enn ti miswak, ena bann ti aksion lao, apre ena bann gran aksion anba. Right la? Sa kler? Haram osi parey, ena bann gro, gro haram, apre li vinn dousman, dousman, li vinn tipti, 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 kouma dir, pa fer, pa kras lor sime, par exanp, enn ti zafer koumsa. Kan sa personn la, li elwagn li avek bann gran pese, Allah pardonn li pou so ti pese. Mo dir, mwa, mo koz pou mwa, mo koz pou mwa. Kan mo al kot Allah, ki mo pou dir Allah? Mwa, mo abitie analiz mo lavi, mo bann erer, mo bann pese. Mo pe esey imazine, be Allah pe dir twa koumsa, to res lwin avek gran pese, be ti pese la, mo pardonn li sa, pa kas latet. Zefor ki li pe atann de nou ki ete, nou fer sa kiksoz ki obligatwar, Nou kit sa kiksoz ki haram la, bann tipti pese la, be sa, inshallah, Rabbul Alamin li pou efas li. Right la, sa Lislam la, sa mem Lislam ki'nn perfeksione la, la. Aster, vi ki pese, se enn aksion ki pa kapav disosie avek enn dimoun. Kan nou apel dimoun, bizin ena pese. Alor, ki li dir? Innal hasanati yudhibna sayyi'at. Sa enn kou la ki li dir, wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan minal layl. Fer namaz faraz. Answit, innal hasanat, fer bon aksion, parski bon aksion, li pou efas bann ti pese la. Yudhibna sayyi'at. Savedir, enn zenes, petet so papa inn fini ferm laport, beta to'nn dir, to'nn fer to wazou, garson, wi, mo'nn fer mo wazou pa. To'nn dir Moulk, li rete pena wazou, non, li dir so papa, wi, mo'nn fini fer pa. To'nn dir to soura Moulk, Ahmad, wi, mo'nn fini lir. Li fini lir Moulk tou. Be li fek manze, li pe rant lor lili, to'nn dir so soura Moulk, li dir, wi, li lir. Kouma li lir sa, li? Li pe manze, li lir touzour, mo pa konpran, mwa. Be to'nn lir to Falak, Nas, tou mo'nn fini lir par kor. Fini fer tasbih 33 fwa, subhanallah, 33, fini fer. Tou li fini fer. Me sa, Shaitan pa rant ditou dan sa lakaz la. Letan laport ferme, aster li tir so portab anba so lorye. Aster li met enn kiksoz haram, li gete. Telman Lislam, parski Lislam se Allah so din. Natir insan inn kre par Allah. Me Allah donn bann solision, li dir si arive, to'nn fer sa pese la, swiv sa pese la, al fer de rakat nafil, sa nafil la efas sa pese la toutswit anplas mem. Vi ki fer, li pa pe soutir bann dimoun ki fer pese. Non, se pa soutire. Se kwa? Se konpran. Lislam, li konpran lanatir insan. Se enn din ki praktikal, se enn din ki veridik, se enn din ki realistik. Li pa met enn din ki inposib de pratike. Se pou sa ki dan sahaba, mo pe dir zot enn zafer, enn sahaba, ena enn ti laboutik, enn madam vini, li dir li, al get lartik la andan. Letan madam la rant andan, al get lartik la, li vini, li fer akousman ek madam la. Ayla sa ayat Koran ki desann la, mo donn zot li la. Akoz sa, sa ayat Koran la desann. Sa ti sahaba ki fer. Se natir insan. Se natir insan de fer le pese. Alor, Lislam, li pa vini pou met enn Lislam ki inpratikab. Lerla nou pa ti pou res lor later, e nou pa ti pou donn insan sa din la, ti pou al donn sa malaika. Non. Lislam, laperfeksion, se aksepte lanatir insan, e le pese, se enn natir dan insan, li donn nou bann mwayin kouma to koumans pirifie twa avek sa pese la, sa se laperfeksion de Lislam. Eski sa kler? Right? Trouve letan kouma traverse. Mo donn zot pou zordi deziem bon nouvel. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, konsernan tou, la mo pe koz al-Islam ki'nn perfeksione la. Mo pe sey, mo dir al-Islam inn perfeksione, mo pe donn zot kelke karakteristik de sa Islam ki'nn perfeksione la. Dakor la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kullu ummati yadkhuluna al-jannah." Tou mo ummat pou rant dan jannat. "Illa man aba", exsepte selwi ki refize pou rant dan jannat. Ki to dir hadith la? To dir Ahmad? To dir Salman? Hein? Hein? Bann ti ari la. Ki to dir hadith la? Ki kestion bizin poze la? Hadith la pe dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir dan Sahih Bukhari, tou mo ummat pou rant dan jannat, exsepte selwi ki refize pou rant dan jannat. Ki to dir, baba? Ki kestion nou bizin poze la? Ti ari. Hein? Kisannla pou refize pou rant dan jannat? Be normal, parski Lislam, li adres le servo, le servo, otomatikman, bizin poz sa kestion la, e bann sahaba inn fini poz kestion la, parski zot ti ena servo. E zot servo ti travay natirelman, li pa'nn vinn bias par social media, li pa'nn vinn, li'nn perdi so natir de swazir ant bon ek pa bon. De nos jours, lezom inn perdi lanatir de swazir ant bon pa bon. Mo trouv enn mizilman pe siport Poutine. Me mo pa pe dir bizin siport Ikrenn, mwa, zame. Non, zame. Zame mo pa'nn dir bizin siport Ikrenn, me selman to siport Poutine. Poutine inn vinn pou revive USSR li. Mem li pa dir twa sa. Se pou sa ki li bizin repran tou sa bann parti de USSR ki'nn disosie, inn gagn lindepandans, li bizin rerisar zot. Aster, Likrenn, li enn bebi de l'OTAN, sa nou kone. L'OTAN pe anvi servi Ikrenn, nou kone, be nou, ni Ikrenn nou problem, ni Risi nou problem. Nou, nou problem, si ena zouloum, nou pa aksepte, ninport kisannla ki fer zouloum la. Si nou khalifa fer zouloum, nou pa aksepte, e si Shaitan osi fer zouloum, nou pa aksepte. Sa se lopozision islamik. Me telman mizilman, sa kan, zordi mo fek trouv enn sitiasion la avan mo vini, be ou pa pou atann dan enn lakanpagn, dan enn ti lakanpagn tre lwin, enn madam ek so ti oni, ena 62 an, ek so portab, li pe ale ek so portab. Mo pe dimann mwa ki li pe gete lor sa portab la koumsa? E ki li pe konpran lor sa portab la? E ki kalite benefis li kapav pe benefisie, enn madam 65 an, 70 an ek so portab? Portab inn fer pli boukou lefe ki Koran. Portab inn resi rant dan sak lakaz e li met sak dimoun okipe avek sa portab la, dan plas ki okipe avek pli gran mirak ki inn desann lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Me fer koumadir mo kontigne dir sa, apre 2 an mo kontigne dir sa, personn pa rod pran enn aksion pou ramas sa bann portab la. Aret fer subscription avek internet. Nou kontign parey, exsepte dan bann sitiasion kot nou servi li pou gagn konesans e pou rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Apar sa, nou pa bizin portab. Si nou pa pran okenn aksion, be nou pou fini. Me imazine enn madam 70 an, toulezour li abiye, li sanz so rob pou li met enn nouvo foto lor Facebook. 70 an, enn lipie dan kabar. Bann sahaba, zot servo ti fresh. Zot servo ti res a lanatir ki Allah inn kre li. Me kan zot gagn sa hadith ki tou mo ummat pou rant dan Jannat, me bannla, exsepte selwi ki refize pou rant dan Jannat, bannla poz kestion ki bizin poze, be kisannla ki refize pou rant dan Jannat? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man ata'ani dakhala al-jannah, wa man asani faqad aba." Selwi ki obeir Allah, li finn rant dan Jannat. Obeir Rasoul, selwi ki obeir mwa, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn rant dan Jannat. E selwi ki dezobeir mwa, li'nn refize pou rant dan Jannat. Kler? Right la? Me dan Lislam, ena sink pilie aster. Sa Lislam ki'nn perfeksione, ena sink pilie. Ki sa sink pilie la, sa? Seki nou apel an Ourdou, Islam ka panch bunyadein hain. An arab, buniya al-Islamu ala khams. An kreol, ena sink pilie dan Lislam. Ki sa sink pilie la? Ki sa sink pilie la? Salam. Right? Mo dir zot li akoz letan. Sa letan la pena barakat ditou, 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 ditou. Ditou barakat pena. E ou kone kifer pa gagn barakat? Kan barakat anleve, muhiqatil barakatu, kan barakat anleve, se kan pese ogmante. Kan pese ogmant par isi, barakat diminie par isi. Kan lobeisans Allah ogmante, barakat ogmante. E kouma nou pou kone li barakat ouswa li pese? Fer koumadir mo larzan pe miltipliye, pe ale. Kouma mo kone li barakat ouswa li pese? Allah pe fer istidraj. Istidraj vedir li pe fil mo lalinn pou li ris enn kout for. Kouma mo kone ant sa de la? Sa la reponn mwa, mo donn li enn kado. La mo donn enn kado dan Masjid Saad, la bann zanfan fer mwa mazine, hein. Yer enn frer ti konn enn repons, vandredi, mo dwa li enn kado. Dir mwa enn kou, kouma nou pou kone, fer koumadir mwa, Ashraf Janoo, so larzan pe ogmante. Larzan pe ogmante la, se enn lafil servolan ki Allah pe file, apre li pou rise, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Mo pe dir zot li an kreol pou zot kone, ena so ayat Koran sa, hein. Mwa, mo pa koz preske ditou, mem pran mo latet par lord Allah. Mo pe dir zot fran. Kan mo pe dir donn larg servolan apre ris for la, ena ayat Koran sa. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Wa umli lahum inna kaydi matin. Sa, oubien vremem sa ogmantasion de dibien la, se barakat ki Allah pe mete dan mo travay. Kouma mo mezir sa? Hein, Ashraf, ki to dir? Hein? Kouma nou mezir sa? Nou pa gagn sa problem la? Mwa, mo tann enn dimoun pe dir, mashallah, lane dernie nou ti fer 1000 dimoun dan Ourous, sa lane la inn gagn barakat, nou fer 2000 dan Ourous. Ala li la. Ala barakat. Sa apel sa barakat. Sa barakat, fer aksion ki Rasoul ek so sahaba pa'nn fer, apel sa barakat. Me kouma nou explik sa? Mo donn zot li, mo pe donn zot bann kestion la normalman, ha. Parski mwa, mo per la, letan mo pou kontign devlop mo size, mo trouv zot tou pe koumans get ler, akoz sa mo pe fer vit vit la. Right? Non. Si sa larzan ki pe gagne la pe kontign gard mwa dan lobeisans Allah, mo pe kontign fer ibadat pou Allah, mo pe kontign rapros avek Allah, mo pa pe fer haram, lerla apel sa barakat. Me par kont, dimoun la pe viv dan haram, swalat li pa fer, selman li donn 2000 dimoun manze, e li pe krwar apel sa barakat. Kouma kapav to pa fer swalat, to pe gagn boukou kas, e kan to gagn boukou kas, apel sa barakat, selman faraz, swalat to pa fer. Lerla apel sa ki ete? Hein? Kouma apel sa lerla? Apel sa servolan, Allah pe file, apre li bouris enn kout for. Sa kler? Nou ena sink pilie dan Lislam. Dir mwa ki sink pilie. Sa Lislam ki inn perfeksione, sa Lislam ki inn, li realis, mo montre zot an deziem pwin, ena sink pilie dan sa Lislam la. Trwaziem pwin. Ki ete? Se temwagnaz la ilaha illallah, se pa la ilaha illallah. Etablisman swalat, se pa swalat, isi mo'nn deza explike dan sa masjid la. Se pa zakat, se donn zakat, se pa roza, se gard roza, e se pa hajj, se fer hajj si ena kapasite. Ena verb atase avek sa sink pilie la, ki vedir langazman. Mo pe sign enn kontra ki mo bizin etablir sink fwa swalat, mo bizin donn zakat si mo enn selwi ki bizin donn zakat, mo bizin gard roza e mo bizin fer hajj si mo ena kapasite. Sa se sink pilie. Dan Ramzan, konbien pilie ou gagn pou met an pratik? Sa ena ki sa pou reponn mwa. Konbien? Bon, les mo donn zot enn zafer. Kiksoz ki Allah pli kontan nou rapros ar li, se bann kiksoz faraz. Se kiksoz faraz. Dan Ramzan, konbien kiksoz faraz nou pou gagn pou met an pratik anmemtan? Konbien? Mo dir zot touzour akoz letan, kat. Kalima, deza la, etablisman swalat fer de, nou pe gard roza fer trwa, e nou pe donn zakat, parski mazorite dimoun donn zakat dan Ramadan, fer kat. Savedir Ramadan, se sel mwa, sel mwa dan lane ki enn mousalman gagn pli boukou lokazion pou li rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Right la. Sa, pa akoz li atas seytan la, sa akoz li pe fer kat pilie. Konpran mwa bien ki mo pe dir la. Kifer ki li pli gran lokazion pou rapros avek Allah, kifer? Akoz Allah inn atas seytan e inn ouver laport Jannah, oubien akoz mo pe gagn pou met an pratik kat pilie? Akoz mo pe gagn lokazion pou met kat pilie an pratik dan enn sel mwa, dan mwa Ramadan. Aster Allah subhanahu wa ta'ala, pou li fasilit bann iman ki feb, pou li fasilit bann dimoun ki pa abitie fer ibadat dan Ramadan, pou li fasilit bann dimoun ki pa abitie rapros avek Allah andeor Ramadan, li'nn atas seytan pou ki bannla pa dir zour Qiyama, seytan ti anpes mwa rapros avek Allah. Zis akoz sa, li'nn atas seytan. Kler? Ekout sa aster. Kouma dir, Allah li Al-Mudabbir li. Kouma dir, Allah li Al-Mudabbir, administre tou kiksoz. Get sa administrasion la dan enn loptik administrativ dunia. Savedir manager la li, manager la, pou li kapav, li create engagement dan so travayer, bann dimoun pou kone ki mo pe dir, enn bon manager, enn bon leader, li kre engagement dan so travayer. Par exanp, kifer dan lopital ena boukou erer medikal? Akoz ena enn zafer apel disengagement. Bann dokter e bann ners e bann infirmie, zot ena enn zafer ki apel disengagement. Savedir zot dezangaze dan zot travay. Erer pou vinn otomatik. E kan ena disengagement, pa pou ena commitment. Kan pa pou ena commitment, savedir travay la pou vinn, ant kreol, eskiz mwa, dan lafason de al fer fout. Allah subhanahu wa ta'ala, li Al-Mudabbir, administrater, ki administre tou kiksoz avek laperfeksion, kan li fini fer kat pilie vinn dan Ramadan, to kapav met an pratik, get ki li fer. Li donn twa boukou rekonpans. Rekonpans ogmante. Laport Jannat ouver. Kout sa enn kout la, hein? Get sa bann of. Bann of ki pe vini pou ki bann dimoun ki abitie travay, zot travay plis, e pou bann parese travay, e pou bann peser fer tawba, retourn ver Allah. Get sa fason ki li fer pou create engagement avek nou, pou li kre langazman, pou li kre motivasion dan nou, li met bann incentive. Ki li fer? Hein, laport Jannat ouver. Toule lanwit, ena bann dimoun pe libere avek lesklav. To gard roza, to pese pardone. To fer tarawi, to pese pardone. To fer Laylatul Qadr, to gagn 1000 mwa rekonpans. To fer Laylatul Qadr, tou to pese pardone. Enn dimoun, dernie lanwit, Allah pardonn tou bann serviter. Right la? Sa ki ete sa? Ki ete sa? Sa se bann incentive ki vinn pou ranforsi bann dimoun ki abitie travay, ogmant zot motivasion, e bann ki pa fer nanye, zot fer tawba, zot retourn ver Allah. Akoz Ramadan, se enn sezon de bon aksion. Akoz dan sa mwa la tousel, lot mwa pa pou ena ankor, dan 11 mwa pa pou ena, kot pou ena kat faraz, pou ena kat faraz, kat pilie, kot bann dimoun pou kapav rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Eski sa kler? Right la. Katriem pwin. Sinkiem pwin. Kifer nou gard roza? Kifer? Nou gard roza afin ki nou gagn taqwa. Sa se enn sistem inkrwayab sa. Inkrwayab, sistem Allah, inkrwayab. Li met enn roza, li dir twa vinn fer hajj avek taqwa. Ekout sa la, hein. Bann ki al fer hajj, li bizin al fer hajj avek taqwa. Ki nou bizin pou al fer hajj? Hein? Bizin taqwa pou al fer hajj. Li fer Ramzan vinn avan hajj par 2 mwa, pou to gagn taqwa, apre to al fer hajj avek taqwa. Ramadan, se enn mwa kot inn institie pou form dimoun pou zot gagn taqwa. Ki ete taqwa? Taqwa se kwa? Taqwa se fer kiksoz obligatwar, kit kiksoz haram. Right la? Taqwa se kwa? Fer kiksoz obligatwar, kit kiksoz haram. Dan Ramadan, kan li met sa mwa la pou gard roza, kan nou gard roza, nou nafs, nou dezir vinn feb, kan nou dezir vinn feb, nou iman vinn for, kan nou iman vinn for, nou fer aksion ki bizin, nou res lwin avek aksion haram. Samem apel sa taqwa. Kan gard roza, nou manz tigit, nou bwar tigit, nou dormi tigit, e nou gagn relasion sexiel tigit, kan nou fer sa bann aksion ki normalman se bann serom pou nou dezir ek nou nafs, mem dan halal, mem dan halal, mo pe dir, se bann serom, kan li anpes sa serom la, sa nafsiya la, sa dezir la vinn feb, kan sa dezir animal la vinn feb, lerla so dezir insaniyat monte, savedir so iman monte. Kan so iman monte, li fer lobeisans, li akerir taqwa, e lerla li al fer hajj avek so taqwa. Aret la. Sa kler ziska la? Kisannla kapav dir mwa konbien minit nou'nn arive la? Mo pa le personn dormi la. Akoz sa mo pe fer sa la. Konbien minit nou'nn arive la? 30? Konbien? Pe koze gagn 43 minit la? Right, mo pou demann Lasanble mem la, konbien minit zot donn mwa ankor? Seki pe gagn somey, rins so figir, konbien minit zot donn mwa ankor? Zot kapav donn mwa 15 minit ankor? 15 minit kapav? Maximum? Janab? 15 minit. Ou sa tro boukou? 15 minit. Right. Ramadan la, nou fini korek la. Nou fini konpran Lislam. Mo pe redir zot ki mo'nn explike la. Lislam, perfeksion. Nou'nn montre so realism de Lislam. Nou'nn montre so pilie. Answit, nou'nn rant dan Ramadan, kifer nou gard roza, e kouma Allah inn met bann promosion. Tou dimoun konpran sa mo la, promosion. Sipermarse inn gagn promosion. Tou dimoun kone sa. Dimoun deranze, li kapav pey lesans 100 roupi pou li al gagn promosion 50 roupi. Telman li pa konpran. Mo konn dimoun, mwa personelman, mo konn dimoun, li ena tou bann fanflet kot li. Li swazir de lartik dan sa sipermarse la, trwa isi, de laba, trwa laba. Lerla li pas partou, li aste so lartik, li vini. E kan li aste, li aste pou, kouma dir, ziska Mahdi vini. Kan Imam Mahdi vini, li pou gagn savonet pou servi, diri, tissue, tou li pou gagn. Li ena enn store pou, dimoun la dan so lakaz ena enn store komision. Sa se fason Lislam? Me non, kantite letan ki ou pe gaspiye pli inportan, kantite lesans ou pe gaspiye, bizin get tousala. Ni duniawi li bon, mondennman osi so kalkil pa bon, e dan axirat osi so kalkil pli pa bon ankor. Wi, enn dimoun inn al dan enn sipermarse, me ki li pou fer? Li gagn, sipa li pe gagn enn serten lavantaz, apre si ena enn lot dan so sime, me selman pa dir mwa mo pou kolekte tou bann fanflet, apre mo bizin fer enn analiz, lerla mo fer enn lalis, konbien lartik dan 10 sipermarse mo pou al aste komision. Sa se fason enn mizilman panse? Se sa ki Koran inn ansegn nou? Right la. Ramadan nou fini vini, hein? Me dan mwa Ramadan, Koran inn desann, pa vre? Dan mwa Ramadan, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن, dan lemwa Ramadan, Koran inn desann, إنا أنزلناه في ليلة القدر, li finn desann dan zour Laylatul Qadr, e Abdullah ibn Abbas dir, li sorti lor pli ot lesiel, li vinn lor premie lesiel. Savedir Koran inn bouze konpletman as a whole, depi kot Allah, li vinn lor premie lesiel, answit depi lor premie lesiel, li finn desann تترى, vedir رسلا, oubien bout par bout, تلو الآخر, savedir tigit par tigit pandan 23 an. Sa kler? Kifer Koran inn desann? Kifer? Be dan ayat Koran la inn dir, li dir, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس, kom enn gid. Right la. E li desann dan Laylatul Qadr. Kler la? La mo fini rant dan Koran la. Nou tit se Ramadan Koran. Aster sa Koran la, li, Allah inn gard li insanze. Ki vedir insanze? Ki vedir Koran inn res insanze? إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Allah inn prezerv Koran kont tout alternasion, alternatif, oubien alterasion plito. Ki vedir sa? Ni enn kiksoz inn azoute, ni enn kiksoz inn diminie. Right. Me kifer inn gard sa koumsa? Zot kone kifer? Pou bann mousalman dir, nou, nou Koran pa'nn sanze, twa to Koran, twa to liv inn sanze, to Labib inn sanze, twa to, zis pou sa, zis pou dir sa. Apar sa, pena lot, pa bizin, nou pa bizin dan 2022 get Koran ditou ki pe dir, parski tou dimoun pou dir, be dan 2022, to krwar mo pa kapav, to krwar mo pou kapav reste san lintere, to krwar mo, enn dimoun dir mwa direkteman ki traka to pe gagne, pran kas la, halal, haram, pran li. Enn dimoun relizie dir mwa sa konklizion la. Enn dimoun relizie dir mwa direkteman koumsa, dir mwa, ki to pe gagn traka, halal, haram, pran seki to gagne, pran, nepli gete sa. Be, lerla sa Koran la inn res insanze pou tann sa kalite koze la. Zour, ekout sa fraz la, zour ki bann mousalman an antie koumans reazir dan sa fason ki sa frer la inn dir, pa get halal, haram, sa zour la mem ki Allah pou anlev sa Koran la, dapre hadith. Kan dimoun pou nepli met an pratik lansegnman Koran, sa ler la Koran pou et anleve depi dan lapwatrinn, depi dan servo, e depi mem dan bann liv ki ena, kan pou al ouver, ou pou trouv paz la vid. Savedir, tan ki ena ayat Koran ladan, tan ki so bann lalwa res existe e dimoun pe met an pratik. Twa, to pa anvi met an pratik, to pa mete bay. Twa, to trouv to madam nepli bizin met jilbab, twa, sa pa fer diferans sa, parski bann madam ki met jilbab, zot bann arogan. Savedir, sa enn mari plan Shaitan sa. Kan madam met jilbab, li arogan, mwa, mo fer mo madam pa met jilbab lerla. Mari intelizan. Siper intelizan, sa dimoun ki pans koumsa la. Kan bann dimoun ki fer namaz kokin, mwa, mo aret fer namaz, mwa. Kan dimoun ki met labarb, li pourswit de fam, mwa, mo aret gard labarb, mwa. Savedir, ale, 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 tou dimoun pou aret fer tou aksion, parski bann dimoun ki ena labarb, si li kokin, mo aret gard labarb, si madam ki met jilbab fer arogans, mo aret met jilbab, si dimoun ki dan masjid, li kokin, savedir mo aret rant dan masjid, se koumsa ki enn mousalman reazir. Be se koumsa ki nou kominote pe reazir azordi. Be Koran pa pe dir sa. E Allah inn gard sa Koran la insanze, san alternasion, san alternations ou sa alterations, pou ki dimoun kontign get back to the Quran, si so savan pe dir li to gagn drwa pran lintere, Koran pe dir li to pa gagn drwa pran. Kot Allah ki li dir? Mo dir zot kot Allah ki to pou dir. To pou dir, mo ti al get Bay Asraf, li dir mwa gagn drwa pran. Lerla Allah dir, korek, alor les twa ale, twa, mo apel Bay Asraf. Koumsa sa pou ete? Non! Allah dir, pran toulede, fret dan lanfer. Twa ki'nn arive, twa ki'nn arive kala, kifer ou'nn aret met jilbab? Mo ti al get alim la, to kone alim, be kot mo travay laba, to kone enn travay enn tipe, enn tipe bann ot grad laba, mo pa pou kapav met mo jilbab, bann la pe dir mwa pa bizin met to jilbab, to kone si to met to jilbab, to pou perdi to travay. Lerla mo al dimann enn alim, alim la dir, oh, ou pou perdi ou travay, be Lislam pa gagn drwa fer ditou, be to kapav al san jilbab. E to ariv kot Allah, Allah dir, kifer to pa'nn met to jilbab? Li dir, mo ti al get Bay Asraf. Allah dir korek, dan Ashraf, ale les madam la al dan Jannat, nou pran bann Ashraf, nou dan lanfer. Non, dan Koran pa dir sa. Dan Koran, li dir, madam la ek so alim tou rant dan lanfer. Toulede. Parski to dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, aster si to dir to alim inn dir twa, toulede al ansam. Alor, Allah inn prezerv Koran parski inn prezerv so inplemantasion e inn prezerv se lwa e se ziridiksion e se lezislasion. Sa ki Allah inn prezerve. Pa papie la ki inn prezerve, e non pa le cover ki sorti Lasinn, inn inprime dan Larabi, pa sa ki Allah pe prezerve. Allah pe prezerv le mesaz ki ena dan sa Koran la, e so bann rulings, e so bann lalwa, e li pou reste osi lontan ki mousalman pou met an pratik Koran, e enn fwa ki mousalman deles Koran konpletman, lakominote deles Koran, Allah pou anlev Koran. Kler? Mo donn zot enn, parski mwa, normalman, mo ena ankor lor Koran, mo ti pou explik zot, Koran se enn bon nouvel, Koran se enn rahmat Allah, Koran se baraka. Dimoun kontan gagn baraka atraver Koran. Koran se enn gidans. Me mo explik zot zis enn sel ayat Koran, de ayat Koran, lor Koran dan enn sel plas, apre nou termine, inshallah. Bann lezot la, inshallah, mo pa kone, inshallah, si bann frer kapav ekoute merkredi, sa leson la, li repete dan Nour Islam tou le semenn. Mo sagrin boukou parski ena telman kiksoz inportan la, me mo kone bann frer ena pou travay demin. Alor, nou terminn par sa. Mo donn zot, konsernan Al-Quran, dan Soura An'am, Soura 6, verse 155, 156. Allah subhanahu wa ta'ala dir, وهذا كتاب أنزلناه إليك مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. Allah dir ki sa liv la, Quran la, ki li desann lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li moubarak, ena baraka ladan. Gagn barakat ar li sa liv la. An so lektir e an met an pratik, ena barakat ladan. E barakat, se enn kiksoz zis Allah ki dir kisannla ki ena baraka, kouma Isa alayhi salam, Allah inn fer li vinn moubarak, li enn dimoun ki ena baraka, e Quran, baraka, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li moubarak, me pa nou ki deside ki kiksoz ki vinn moubarak. Mwa, mo pa kapav dir, mo profeser ki ti montre mwa, li moubarak. Non. Baraka, se Allah ki dir ki kiksoz ki ena barakat e kisannla ki moubarak. Alor, Quran li moubarak. Zot anvi gagn baraka, trap Quran toulezour, asize lir. Zot pou gagn baraka. Selman apre, Allah dir, fattabi'u, swiv seki ena dan Quran. Wattaqu vedir met an pratik so halal ek so haram. Kan zot fer sa, ki pou arive? La'allakum turhamun, Allah so rahmat pou vinn lor zot. Right la. Ekoute ki li dir aster. Kifer Allah inn dir zot sa informasion la? Dir mwa. Kisannla kapav dir mwa, kifer Allah inn dir nou Quran moubarak, swiv so bann instriksion, met an pratik so bann lalwa ki ena ladan, e zot pou gagn rahmat Allah? Kifer inn dir nou sa? Ki zot panse kifer? Kifer inn fini dir nou sa aster la dan dounia? Kifer? Hein? Dan axirat, letan Allah ti pou dir, zot kone Quran ti moubarak. Mo dir, Allah, Quran ti moubarak? Vreman, si mo ti swiv Quran, mo ti pou gagn rahmat? Be Allah, si to ti dir nou, be nou ti pou trap Quran for. Tansion nou dir sa zour Kiyamat, be Allah inn fini dir nou aster la mem. Kler? Mo fini dir zot la. E dan Quran la, inn dir sa ki mo dir zot samem la. Seki mo explik zot dan fasil la, dan ayat Quran la, pe dir sa koumsa mem kouma mo dir zot. An taqulu innama unzila al-kitabu ala ta'ifatayni min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin. Allah pe dir avek mousalman la, tansion zour Kiyamat to vinn dir ki Injil avek Tawrat ti desann lor Zwif avek Kretien, me nou, nou pa'nn gagn liv. Zot pe konpran sa senario la, zour axirat la? Zour axirat, si pa ti ena Koran ti desann lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou ti bizin swiv liv presedan, zour Qiyama ki nou ti pou dir? Be Allah, liv pa'nn vinn ver nou, ti vinn ver Zwif, At-Tawra, e Injil inn vinn ver Kretien, me nou pa'nn gagn liv nou. Me nou pa kone ki ena dan zot liv. Allah pe dir, atansion zot dir sa zour Qiyama. Oubien zot dir, ki zot dir? Nou, Allah, si liv Koran desann lor nou, nou, nou pa pou fer kouma bann la, nou, nou pou swiv kare-kare nou. Allahu Akbar. Dir mwa ki problem lor nou dan axirat. Sa senario la inn fini mete dan Koran ki tansion zot dir. Li pa'nn dir zot pou dir la. Mo'nn fini fer zot kone, o Mousalman, ki Koran ki'nn desann, li mirakile. Koran ki'nn desann, li enn gid. Koran ki'nn desann, ena hidayat. Koran ki'nn desann, ena gerizon. Koran ki'nn desann, li enn gerizon spiritiel ek medikal. Koran ki'nn desann, kan zot pou met li an pratik, manze pou sorti lor lesiel ek anba later. Koran ki'nn desann. Koran ki'nn desann, kan zot met an pratik, Allah pou elev zot kominote. Koran ki'nn desann, ena baraka. Koran ki'nn desann, gagn rahmat Allah, kan zot met an pratik so bann lord. Allah fini dir tousala la. Li dir, zot kone kifer mo'nn dir zot tousala? Tou sa ki mo'nn dir zot la, ena ayat Koran, sa mo pa pou servi li la. Mo'nn donn zot li an tradiksion. Selman mo pe dir zot, Allah pou dimann nou, zot kone kifer mo'nn dir zot tou sa bann koze la? Atansion, zour Qiyama, zot dir, liv inn desann lor de kominote avan nou, savedir Zwif avek Kretien, me nou, nou pa kone ki ena sa liv la, nou. Oubien nou dir, o Allah, nou, bann Mousalman, si nou ti gagn Koran, Allah, zame nou ti pou fer kouma sa bann Yahoud ek bann Nasara la inn fer. Nou, nou ti pou la ahda min ihda al-umam, dan Soura Fatir. E isi, Allah ki dir, zot ti pou dir, lakunna ahda minhum. Nou, nou ti pou pli bien gide ki bann Zwif ek bann Kretien. Zot kone ki Allah reponn? Li dir, faqad ja'atkum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma. O bann Mousalman, o bann Arab, o bann kominote de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, faqad ja'akum, finn vinn ver zot, bayyinatun, bann prev kler, min rabbikum, ki sorti depi kot zot Rab, wa hudan, e enn gid, wa rahma, e enn rahma pou zot kan zot met an pratik. Alor zour Qiyama, nou pa pou kapav dir nanye. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou dir avek Allah, wa qala ar-rasul ya Rabbi, inna qawmi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. O mo Rab, mo kominote inn deles sa Koran la. Zot pa'nn met an pratik sa Koran la. Zot pa ti konn lir Koran. Dan Ramadan, kouma li pou benefisie avek Koran? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, to lir enn alif, to gagn 10 rekonpans. Me li pa'nn konn lir Koran, li pa'nn aprann Koran. Si li konn lir, li pa konpran Koran. Si li konpran Koran, li pa met an pratik Koran. Si li met an pratik Koran, li get zis so zafer, li pa gagn traka so sosiete. E si li gagn traka sosiete, answit li revolte kan bann la pa aksepte so mesaz, kot li bizin pran lapasians. Alor sa se sink aksion ki atase avek enn dimoun ki pa'nn deles Koran. Nimero 1, se lektir Koran. Nimero 2, se konpreansion Koran. Nimero 3, se inplimantasion Koran. Nimero 4, se fer dawa ver Koran. E nimero 5, se lapasians, parski kan nou pou ansegn Koran, pou gagn difikilte, e nou pa revolte kan nou gagn difikilte. Se lanatir ki Allah inn mete dan sa mesaz la, se lapasians ki Allah subhanahu wa ta'ala inn demann nou pou fer. Parey kouma Luqman alayhi salam dir so garson, wa'mur ahlak, li dir, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha anil munkari wasbir ala ma asabak. Pran pasians kan to pe donn mesaz la, to pou bizin ena lapasians. Inna dhalika min azmil umur. Sa se laperfeksion, sa se lakonviksion, sa se laperseverans, e non pa koumans revolte. Kan bann dimoun pe revolte, nou, nou pa revolte, nou, nou pran lapasians, nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعل القرآن شفيعا لنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Si ena kit kestion, mo kapav